Shalom Mama Inang, andorang sotapuka parminggu tadi tikion, martangiang mahita di bugasan rohatabi. Amin. Hurian itu hata, selamat hari Minggu ma di hita salhutna, nuaeng nunga saat hita tu minggu napa sapuluhon dung Trinitatis, alani tapuji ma tu hata di sude dengan ibasana, dohot na mangiring-iring hita sahat tu tikion, ibana nama sangap di sude ngoluta, ai ibana dona paluaon hita sian parhatobana ni dosa. Nunga malua tondita songon pidong, na malua sian sambil ni parsabil, nunga mato sambili jadi malua mahita. Beta hita mamuji Jehovah, ai ibana do paluaho hita sian parhatobana ni dosa. Topik ni mingguta sadarion pabuahon tu hita, malua sian parhatobanon. Mau lihat tema di debata Jehovah, naung paluaon hita, atong tapasada marohan ang pikirata lau memuji ibana, ay nunga di palua hita, marende mahita. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonondo hatani Tuhan Jehovah, idama, au apalau sandiri uso-uso sogot di biru-biruku, jala luluaku nasida. Songon pangalului ni parmahan di punguan na ganup ari, uju di tonga-tonga ni biru-biru na akan mapari ibana, suang songoni au mangalului biru-biru ku sogot. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata para siroha jala pardenggan basa na sumurung, tamadonian hona uhumu hami ala ni garis ni roha nami midahatam, alai saise sama dosa nami, jala salpuhon sude pambayanan nami nahurangi, sai unang usati asini roham sian hami, sai tambai mapasu-pasum dot gogo nasian banua ginjang tuhuriam, asa hupuji hami ho, dung malua hami sian pardangolan na dihasianganon,
Allah di Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marinde hita. Pangihon di debata di mingundung Trinitatis sadarion ima patik lapatana patik pasapuluhon unak po olo maka tindak olo hatana sotun maralon dongan jolma dia do lapatani ondo ikon dihabiari rohata debada ikon holong rohata di ibada asa unang hita olo mangga gapi dongan jolma manang manjehe manang pahata pauruhon sangap nasida ikon nyapinan dongan jolma sotakas dobe binoto salana polan uhum na dengan pabuabahon atong ramang idogo man Tuhan debata Allah mangulahon nombar tupatik nai. Ale Tuhan di sai parkukui mahulahon pating marende hita. Topo timado sata nagodangi tuadopan ni debata martangiang mahita.
Ale Tuhan debata, mau lihat tema di asini roham naung paluahon hami sian parhatobanan di dosa dohot hamatean. Tunga malua hami alani pakokom ni Kristus. Alai Tuhan, jojo dohami lupa, ise dohami na jolo. Hape alani denggani basam dohot asini roham do na paluahon hami. Alani Tuhan, padao sian hami ginjang ni roha mardopon saluhut halak. Alai patu pamahami gabe parohan marpanarihon di dongan dohot makaholongi nasida. Molo jupangan dihami parhatobanon ala hapogoson, ala ni hasusaan binai ni portibion. Sai patu pamahami lau paluahon nasida. Unang maholan mamake gogo ni dongan, alai bohado asa malua nasida jala mangulu. Paingot hami Tuhan, ay hatoban do hape hami na jolo. Ale Tuhan debata, sai marohami hami, pargogoy hami patupa asini roham. Ale Tuhan, hutangnya kon hami do tuho, sakap ni huriam lau patupa sinode godang. Asi maroham ale Tuhan, sai ho mana patulusoni, asa boy mardalan hombar tulomo ni roham. Suang songoni mana sinode distrik naung mardalan doho si patupaon dope. Ramotima pardalanan ni sinode distrik ni huriam. Padao sian akasakap nasodenggan. Padao sian sakap intervensi sian dui ni huriam. Sai gabe habaoran ni pasu-pasum dohot asi ni roham mai. Pabotohon tuhami asa molohu patupahami pei dalan pasauton pardalanan ni aturan ni huriam dui. Ale Tuhan debata, asi maroham, sai patus masakap ni huria, asa mardalan hombar tulomo ni roham. Ale Tuhan debata amanami na di benua ginjang, hodo na patupawon hasesani dosa dihami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham, sai asi maroham dihami, akan na mangarsakon dosa nami. Sai sahapi matu bagasan rohanami hasesaan dosa nami i. Lehon matuhami todim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alai asa hot rohanami marhaposeaon laho manggotapon nasa dosa dohot roha di portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho, gabe pelen na mangolu, jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasesaan ni dosata. Songonon dohata ni Tuhan Yesus, Roma hamu tuahu, hamu akan aloja jalan sorat, hupasonang pehamu. Buat hamu ma augaku tu hamu, guruhon hamu masian au, aina lambuk doau jalan serep maroha, asa dapotan hasonangan tondimuna. Ai lambok do augaku, jalan yang do dohot nas, nahu parpusaton, hasangapon mandi debatana di ginjang. Maren di mahita.
Tuhata di debata trupuk episel di minggu pasapuluhon dung Trinitatis sadarion. Na tersurat di sada Petrus 2, mamuka maisian ayat 10 tolu sahat ro di ayat 10 itu, tajahama marsikat soring. Unduk mahamu maradopon nasa uhum, nasinua ni hajol maon, ala ni Tuhani, nang maradopon raja parhuaso parinjang. Nang maradopon panguhum akan nasinuan, masak atas dahat, alai mamuji ulang na denggam. Ayodno lomo ni rohani debata, naeng marhitesian ulam na denggan, popoman muna hotoon ni halak na hurang roha. Ay akan alua dohamu, alai unang na pinake halawali, malonini hajat-hajat, somon akan naboso ni debata matahe. Marhapatunon mahamutu sasude, haholongi maakadongan, habiari madebata, pasangap maraja, ima sahatna, martua doakan na tumangion hata ni debata, jalan nampeopsa. Amin. Marinde mahita. Tindak koma haposeotay, songon nahina tindak pon ni dongata sa haposeon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Jesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, ima na dinubuhon ni si Maria, nagab-gabean si Antondi parbadia, andorang soabubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinasilang, na tuat banwatoru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siamun ni debata Jehovah, amanei pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au persea ditondi parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak na mate, dohot dihanguluan na surasuda. Amin.
Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita sude ruas ni huriata, tapi kema titing di mingguta sadarion, na parjolo titing na meragam. A goar ni minggu. Goar ni mingguta sadarion, minggu pasapluhon dong Trinitatis, jala topik ni mingguta ima malua sian parhatobanan. Merdeka dari perbudakan. B. Patangyangan sektor. Hobar tu kondisi wabak COVID-19 na subuh dupe terkendali satu tikion. Alani patangyangan sektor tapatupama di bagas tabe. C. Surat pengembelaan napa 10 toluon. Hobar tu surat pengembelaan na 10 tanggal 26 Juli 2020 ima manotopon pertangyangan sektor mulai tanggal 26 Juli sahatu tanggal 8 Agustus 2020. Totongma tapatupa di bagas tabe alani pandemi COVID-19 naso masohot dope. Obatu si tapagajang mamuse tiki di masa hari Sabtu tanggal 22 Agustus 2020. D. Naing marbagas. Na parjolo, titing parjolo dohot paduahot. Naing majalo pasu-pasu parbagasuma, Chandra Parningotan Sihombing. Anak niamata Ramses Sihombing nahinan, tubuh ni inata naimi berubancin si bolot SPD, ruas ni huriata cian sektor opat B, dohot orwana Nelly boru sinambela, boru ni amata manota sinabela, tubuh ni inata purnama boru lubaturuan, ruas ni HKP Gloria Resort Gloria Cubul, pasu-pasu perbagasan di Patupa di hari Jumat tanggal 21 Agustus 2020 di Gereja HKBP Tanjung Sari, Resort Tanjung Sari. Masuk pukul 10 WIB. Konseling pernikahan di Patupa di hari Rabu tanggal 10 Agustus 2020 mulai pukul 00 WIB maringanan di konsistori. 2. Titing parjolo dot duahot. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma Bobby Mario Tua Lumbanggaol, anaknya mata Parluhutan Lumbanggaol, tubuh ni inata Rosema Boru Aruan, ruas ni HKBP Cibubur, Resort Cibubur, dohot orwana Hana Malem Karina Boru Panjaitan, Boru ni mata Edison P Panjaitan, tubuh ni inata O Magdalena Boru Barus, ruas ni huriata sian sektor onom. Pasu-pasu perbagasan di Patupa di hari Sabtu tanggal 22 Agustus 2020 di Gereja HKBP Tanjung Sari, Resort Tanjung Sari. Masuk pukul 10.30 WIB. Konseling pernikahan di Patupa di hari Kamis tanggal 20 Agustus 2020 mulai pukul 00 WIB maringanan di konsistori. Tolu, titing parjolo. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma, perdana tua Simatupang, anak niamata ST Simatupang ahinan, tubuh ni inata Elbrida Mariana Boru Sibarani, ruas ni huriata sia sektor sabe, dohot orwana Tabita Boru Sitonga, Boru niamata Insinyur Johnny Silitonga nahinan, tubuh ni inata Tiasmin Boru Lubatobing nahinan, ruas ni GSJA, Jalan Gatot Subroto, nomor 112 Medan. Pasu-pasu perbagason di Patupa di hari Jumat tanggal 22 Agustus 2020 di Gereja HKBP Tanjung Sari, Resort Tanjung Sari. Masuk pukul 11 WIB. Konseling pernikahan di Patupa di hari Rabu tanggal 26 Agustus 2020 mulai pukul 00 WIB maringanan di konsistori. E. Nasorang. Nah di hari Kamis tanggal 30 Juli 2020 di Basa-Basao Tuata Dosa Dadak Danak Bawa
di keluarga niamata MK sialagan inata C Borumanik sian sektor opat D kipas do poso-posoi suang songoni nang natorasna. On himbauan Twitter don F. Pinangido tuhita salutna aka sampah na adong dihudulata manang di bangkuta ditiki haruah dan non asa tabay ma tu tempat inganan di sampah nam tersedia. Ruas Namoru manang namoding. Na di hari Sabtu tanggal 8 Agustus 2020 nunga marujungulu inata Theodor Boru Pasaribu untuk umur 85 tahun. Ruas tanggungan ni keluarga Situa Manogari Tapubolon, Polma Ulina, sian sektor 4A, alamat Jalan Pelamboyan Onom, nomor 7, Komplek Ikip. Tarangnya koma anggiat tumibu tarapul keluarga na tininggal hona, jala tetong di pargugui tuhata. Di minggu sedarion dung sidung minggu siang, di patupa huriata do pangabuliaon tu bagas nasida na niluhon ni parhalado nagoktiki pinangido ma tu sude ruas dohot parhalado ni sektori asaro madohoti acarai. G. Ruas natab mulai minggu sadarion gabi ruas ni huriata ima keluarga ni sada amata Gunawan Edward Siregar rap dohot 2 danak boru ima Grace Septa Jessica Siregar dohot Goldini Saurlina Siregar pida sian huya HKWP Resort Mahanaim Distrik 20 Kepri alamat di Jalan Setiabudi Pasar Sada Bang Amal nomor A6 masuk tu sektor Tolu A. 2. Amata Indra Nainggolan Inata Apriana Devianti Boru Sirait Pida Sian Huria HKWP Hutagalung Resort Parlilitan Distrik Tolu Hubang alamat Jalan Palamboyan Raya nomor Sapriana dan Vianti Boru Sirait Tusek Prono Pida Sian Huria HKWP Horas Magalusida Resort Parlilitan Distrik Tolu Hubang alamat Jalan Palamboyan Raya nomor Sapriana dan Vianti Boru Sirait Tusek Prono Pida Sian Huria Horas Magalusida Resort Parlilitan dan Selasa Agustus 2020 mulai hari Minggu sedario tanggal 16 Agustus 2020 patu paun ni huriata tolu hali parmingguon. 5. Parjolo pukul 7.00 bahasa Indonesia. Boido tai huton melalui live streaming dohot cara dibuka YouTube channel HKBP Tanjung Sari. 2. Pukul 10.00 berbahasa Batak. Tolu pukul 10.00 bahasa Indonesia. Bartusi ruas nanai parsidohot par minggu ini asa jumulo mendaftar tu parhalado sektor tabe jala iko marsitutu dohita mangulahon protokol kesehatan pakai masker, cuci tangan, dohot jaga jarak. Jala tapara dibima hand sanitizer. I padidion nabadia tanggal 6 September 2020. Di hari Minggu tanggal 6 September 2020 masuk pukul 10.00 WIB patu paun ni huriata padidio nabadia tuaka yana kota hobar tusi asa mendaftar tu sekretaris ni huriata jala dibuan ma surat pengantar sian parhalado sektor tabe. D. Bunga di altar. Di minggu sadarion tanggal 10 Agustus 2020 bunga di altar na pinaradini Nyonya R. Pajaitan R. Boru Nabidupulu sian sektor Tolube huriata pasahaton mauleatema dinasida. 2. Pahepengon tayama di laporan keuangan akapilia bulanan perpuluhan dohot akka hamolateon dia akan nasu-masuk di titik sadarion di hari Minggu naneng Roma di titikon mau lihat ma di sudi ruas napasaton pelia bulanan dohot hamolateon perpuluhan dohot partisipasi tuaka ulaun huria
lam ditabai tuhata ma pasu-pasu di hita salutna. Songonima titing di hita diari sadarion, tapasada rohata hartangyang maita. Puji-pujian mardongan hamolateo di pasahat rohanami tujulum na badia yali Tuhan. Di siala asi dohot holong ni roham doali Tuhan, boy dupe hami tolhas saat tikyon. Nasa lilingon ali Tuhan, tunga pala sihol rohanami na laum dapoton bagas joromi. Di ari sadarion ali Tuhan diringiring horo sude ruasmu, nama sihol mamereng gereja, doh mabige berita nauli di bagas joromon. Tuhan di bata Jahuba taham madok mauliate di sude akadenggan di basam na Tuhami ali Tuhan. Tuhan di bata Jahuba diari marsugut dot arina nangro tanggal 17 Agustus tahun 2020 memperingati hari kemerdekaan di negara nami, negara Republik Indonesia dohami. Tuhan itiki-naung merdeka ali Tuhan, merdeka hami siana kape jajai. Alai kumos pangidon nami Tuhan dia pala di tikion. Kona jaja sahit dohami ali Tuhan, ima pandemi COVID-19 satu tikion. Tung sudedo gulmit ningulu nami diserang. Sia segi dia ali Tuhan hona do sude akan mangulu panginonani ala sahiton. Satu tikion ali Tuhan. Sonoma ruasmu naro sian huriam marminggu di bagasa tikion. Tunga pala tersiksa dohami ali Tuhan alani panahiton. Boy manyan benomu hali Tuhan hami merdeka sono peringati hari 17 Agustusi. Asa merdeka hami sian sahid na sian petibion ali Tuhan. Ima sahid pandemi COVID-19 siaon. Astung bui rusmi bui gok hudul di bangku ni huriam. Di bangku ni gerejaon, rak marid dihami, rak marsijalangan, rak mabigi berita nauli na pinasaha ni napasong akap ditanami akan dagok tiki ali Tuhan. Songonom mari Tuhan partinaunon nami di akangulo nami. Oma dimulai hami parminggu nami di huriaon ali Tuhan. Alania ali Tuhan tunggu mosu pangido hami. Padao bolok koma sahid pandemi COVID-19 siaon. Sian portibion nunga tung malengleng akati-hati do pikiran nami ali Tuhan nang kadiulo nami pehami tersiksa do ali Tuhan di sude gulmit tingul nami na hulau kami songonomma Tuhan Yesus Kristus alai di bagasa tikion di namartangiang hami di bagas joromon posdo rohanami tuho ali Tuhan Yesus Kristus pada umum mai sahiti sian portibion ali Tuhan. Buan nami dopi ali Tuhan di tangyang nami. Asaho matutong na mga leang nakariziki dia karuas nami. Dia ulaw na maragami ulaw na didia pi ali Tuhan ruas nami nakarejui. Asabu itutong nasida mga leon aka perpuluhan do aka pilihan do aka pembangunan DPR nami ali Tuhan. Ala nagatun dopi Tuhan. Bangunan nami ima perkantoran do gedung sekolah minggu ali Tuhan. Pasu-pasu masudia karuas nami na dong di huriam tajuk sariot. Pasu-pasu sudido akapanitia pembangunan asa tung unang namarna losok rohani nasida manaringoti hami akaruas ali Tuhan asa selesai Tuhan pembangunan nami i. Buanon nami dopi ali Tuhan ditangyang nami disudi ruas nami nuain na dong di bagasan parsahiton. Baik na dong di bagasan bagas nasida baik na pihak di rumah sakit pasu-pasu malay Tuhan aka ubat si panganon do sinumon asa makorhon hamalumon di sahit ni aka ruas nami iyal Tuhan tarlumubi malay Tuhan dinaposomi ima amang situa jonal siadari na sa itutong do piyali Tuhan manggugoy mana di pasahiton nay dang namaramalu malay Tuhan hodo ali Tuhan na mamilik di mana gabi parhaladom urupi jala pamalum sahik na ali Tuhan. Di satu kinaya ali Tuhan, region nami ma barita nauli na siyang inang padita nami Rolina buru buang Manalu, homa ali Tuhan na mga liang gugu di inang nami,
Homa na mangalian bisuk dinalau maberitahon berita nauli inang padita nami. Tuhan patuki kasih parion nami, roha do pikiran nami. Asabui Tuhan buanun nami berita nauli manang jamita na pinasahan inang padita nami. Bui gabi bohal ngulu di ulu nami siganu pare. Asa mulak kami sian gereja nali Tuhan. Adung ma gabi berita manang oleh-oleh buanun nami tu bagas nami. Sahat kami di bagas nami di bagasan las niroha ale Tuhan. Tuhan de bata jahuba di stokin nayan nomor 2 musirang kami sian bagas jormon. Iring-iring jalara moti sude ruasmu na romar minggu di bagasat pikion. Na postu rohana masihol rohana minggu di bagas jormon. Homa ale Tuhan na masu-masu di ruasmu na paroriti kion. Na manghuton protokol kesehatan nasida. Tunggudang do beruas nami ali Tuhan na solo pola marminggu ala na idok bahwa Medan zona hitam dan zona merah ali Tuhan. Alai dia keruasmu di sadarion pos rohani nasida rodo nasida marminggu pasu-pasu jala ramoti ma Tuhan kami saluhuna na dibagas soromon. Tuhan padusa na gurang duhami ali Tuhan badiado ang guho jumulu masisa dosa-dosa pangalausion nami. Asa tamazal talup hami majalo pasu-pasu nanaing si pasahato muli biru hami ganuk marsada-sada. Kupuji upasang apami duho ali di bata Jahuba, holan di bagasan guarnya anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata, marende hitamuse, sian buku ende nomor 220 sada, mamuka sian ayat sada, uhut papungu pelean na perjolo. Dameni debatan na sumurung sian salhut na roha, ima mangarajaya teate dohot pikiran muna, marhite-hite Yesus Kristus Tuhatai,
Amin. Kurian itu hata ni debata turut jamita di mingguta sadarion ima nadienetsian buku 5 Musa bidu 15 pamuka sian ayat 12 rodi ayat 10 walu songon ma diok disi tapai hutihut ma di bagasan rohatabe tung sura mangadop diho dongamu sahala heber bawa manang paropuan ikon onom taon leng na ibana mangula diho tole papitu taoton ikon paluaommu boti ibana sian labungmu jatung sura di paluaho ibana boti sian labungmu dang jadi rumar boti ibana paluaommu ikon buas pangalehommu tu ibana sian biru-birum dohot sian pardeg-degiammu dohot sian pangilangammu anggur sian luhut naong pinasupasuhon ni jahoba debatam tuho lehonommu ibana ikon paingot-ingotommu hato bando nangho na jolo itano Misir gabe ditobus jahoba debatam ho alanido ubahen hutonahon tuho hataon sadarion alaitung sura dohon nama doko dang dipangidoro haku naing malua auruar sian labungmu ala holong rohana midaho dohot midai sini jabum aisonang rohana di labungmu ikon buatomu masada sigirik jaturaumu pinggolna di labung pitu jadi hatobammu ma ibana rodi saleleng-lelengna tu hatobanmu paropuan pe lao songonido bahenomu kunang poladok roham ala paluaumu ibana boti sin labungmu ai silopit sian gaji ni halak si pangan gaji pinangulahonon na ho onom taong lelengna jadi pasu-pasuon ni Jahoba debatam maho di saluhut nanulam ima sahatna hitanahina holongan ni tuhata dangadong dolma nalmo rohana di parhatoban halak na asing ibana termasuk nak kita halak Kristen saita halmohondo ngolu na bebas na malua manang na merdeka bebas kita manutuhon ngoluta masa depan ni ngoluta bebas kita berkreasi mangula ulaota di Portidion laos bebas na kita pasahaton aka pendapatan alaina pe sude jolma makarikoton makasiholi jolma na bebas manang na di palua ibana alai say jupa kita dotong praktek parhatobanan di tonga-tonga ni Portidion praktek perbudakan di tonga-tonga ni Portidion. Nagabe sukun-sukun buasa terjadi perhatoanan manang perbudakan. Raboy do godang sialana ubaina terjadi perhatobanan manang perbudakan ini. Boydoi masa alani hapogoson. Jala boydoi turun temurun. Pogos itu tu natorasna opungna sampai tunasida. Mana dohonon mahurang disibahenon di molu siganupan. Untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari pun sepertinya sangat susah. Jalaha pogosoni boydotong alani bencana alam.
Goda kina duarta nasida alai alani banjir bandang dungi habis masude. Manang alani tsunami habis masude. Dohod hal bencana asing. Lelos boido tong termasuk ala pandemi. Parsahiton manang virus tertentu. Israni di partikian sinuaeng boido gabe adong akka dakdanak na tading na ditadikon opung na bapatuana nangudana na torasna kakakna suadong be keluargan HP dakdanak dope jungna gabe boido dibuat halak nasida gabe omolomo nama maban tindakan tu nasida dianggap nunga gabe milik nai hak nai di nasida. Ala swadong be dianggap pembela nasida. Lau seboido tong alani natalu marporang. Isarani sada bangso malohon bangson asing alai sada bangso on gabe talu marporang. Ujungna bangso natalu on gabe ditaban non menjadi bangsa yang ditawan. Jala di ban mana sida mangula-ulaon hobar tulomo ni bangso panggonggomi ni namongon. Hidup mereka diperbudak. Mereka hanya dikasih makan seperlunya. Nangpe mangula lo jana sida alai dada tuna sida parbuenai. Desa guru di lomona parbueni nani ulanai. Lau seboido tong di paratoban jolma alani sistem na berlaku. Alani aturan naung berlaku di sada-sada inganan. Alanunga aturan na manut Tuhan songoni baikodo dalatonon nasida. Isarani bodo adong hala gabe songon hatoban di ulaonna. Contohnya karyawan mangula nasia sekian jam alaidang digaji diupah hobar tu godang ni leleng ni nasida karejo. Upah tidak setimpal dengan tenaga yang dikeluarkan dengan waktu lama yang mereka kerjakan. Gabe boido songon na di parhatoban nasida di parhatoban akanapuna ulaoni manang perusahaan ni. Kita hina holongan itu hatta sasitongna secara garis besar adong dua hal nama bain jolma boy jupak kita di parhatoban manang merasa di parhatoban diperbudak atau merasa ditindas halakna asing. Napa jolo ima boydo alani hapogoson dohon haoton hahurangan alaina paduahon laus boydo memang hinorhon ni hapogoson ni haporsiao. Aladao sian Tuhani. Dang manada diasini rohani debata. Dang manada naung pinaluan debata nasida. Alanisa sitong nahita akan aporsia di Tuhan Yesus. Ikon rajumata do pabawa hitape naung heado nagabi hatoban. Mungkin heado tong di parhatoban halak kita alanya kaulaun, alanya ka sistem dohot na asing, alailos heado tong hita di parhatoban dosai, di parhatoban hagiot ni perdagingon, di parhatoban portibion. Manang dohon optama di sada tiki tertentu bodo manangise pejolma merasa di parhatoban manang ditindas, manang tertekan di padalanan nguluna. Kalau sidotong na pinaingot ni debata tu bangso Israel na jolo di turpuk sadarion. Bangso Israel pina jolo di parhatoban halak Misir do nasida uju maringanan nasida di tanah Misir ala ni hapogoson di materi di
kebutuhan sehari-hari. Alani i gabe dipakai donasida mangula-ulaun marodi dipaksa mangula-ulaun alai dang boy bebas manut Tuhon ngoluna menikmati hasil nani ulaan. Los alani ma ubain di paingot debatan sida marhite si Musa marhite na posona asa toktong ingot na sida pabuana na jolo pe na sida na pinarhatoban ni bangsa Mesir. Marhite pengalaman ni totu ikon boto na sida masongod dia borat ni payet ni na diparhatoban. Pengalaman itu akan menyadarkan mereka, mengingatkan mereka bagaimana perihnya, bagaimana sakitnya, bagaimana beratnya kalau diperbudak manang diperhatoban halak na asing. Justru ima molo peadong di tonga-tonga nasida kanapogos ala Tuhan tamadok sai toktongdo adong napogos di tonga-tonga munang. Tuhan mengatakan selama dunia ini ada, maka orang miskin akan tetap ada di tengah-tengah kita. Manang alania HP uben na marpogos nasida. Alani molo adong nasida na pogos di tonga-tongam. Songon bangso nang pinaluan ni debataho. Nang yasian ni debata, na hinaholongan ni debata, na pinili ni debataho. Patuduhon na jatirim na sa sitong naingdo ngulum tong paluahon akadungap. Alani marhite turpuk jamita sadarion taida adong opat aturan manang peraturan na pinasahan ti debata tunasida. Na parjolo ima molo adong na pogos di tonga-tonga nasia na so mampu memenuhi kebutuhan ni ngoluna hapogoson di materi ikon adong haradeon nasida majalo nasida mangula di nasida. Molo dipangido ulau. Molo radena sida gabe hatoban di hamu jalon. Lehon ulau. Idonan idok nasi atur pukon. Gabe roha si panguluhon ma. Rohamuna. Jangan biarkan mereka mati kelaparan. Tetapi bukalah dirimu untuk memberikan pekerjaan yang layak bagi mereka untuk mendapatkan makanan minuman. Untuk menyambung kehidupan. Molo taluk doham. Urupima. Ukap marohab. Mari buka diri. Mari dengan tangan terbuka. Mari dengan lapang dada. Terimalah mereka. Dalam kelemahannya, dalam kekurangan. Supaya mereka juga menjalani kehidupan. Supaya mereka juga menikmati berkat Tuhan. Melalui kamu. Marhite hamu. Ido neng tarida. Lo sidotong naing sahatu hita. Di partikiat sinuaing. Ala sahatu partikian sinuaing pe saya adong dotong akan apogos. Manangalani ahapei alay sa itoktong dua dong napogos di tonga-tongata. Apalagi ala situasi pandemi COVID-19. Molo mampu hita. Mangalehon ka dalan nulaon. Ikon rade hita majalo nasi. Unang lam tutup rohat adohot perhatiat tasian si. Napadua hon taida gabe aturan dinasida. Dito Tuhon debatado tikia. Nagabe hatoban nasida di jolo ni bangsa Israel. Di jolo ni bangsoi akka na lumayan ekonomi keluarga. Didok holan lelengi onom tahun do nasida gabe hatoban. Alai tahun papi Tuhon ikon di Palua.
Di son mata ida manang songo dia pe status ni jolma, hadirion ni jolma, hahurangan ni jolma dohot halobiana. Saya tok tong do rap arga jolma dia dopan ni debata. Nang nasida napogo sahali pe di lehon debata do kesempatan di nasida gabe jolman merdeka, jolman bebas. Biasanya di tonga-tonga ni halak Israel, halak Yahudi, mula dong jolma marutang naso mampu beiba manggarar utang na di dok auma gabe hatoban. Manggar utang nai gabe iba na sadiri gabe hatoban ni na mangalehon parutangan itu nasida. Siapa yang meminjamkan uang baginya, kalau dia tidak mampu membayarnya, dia akan layak mengatakan, akulah menjadi hambamu, akulah menjadi pekerjamu, menjadi pangurubimu. Jala biasana melununga songoni lo menituan naido maban manang dia siulang manut Tuhan sadia leleng ulaun sampai tuborngin manang dah sa guru di tuan na nama ngolung nunga gabe aturan na berlakui di nasida na jol alayala di boto batado argado sude jolma di jolona holong dorohana di sudena ido bain di lehon tiki kesempatan tuak kana songoni pe naso mardihay pe ikon adong do waktunya lega marhosak bebas di ngolu nasida terbayar utang nai ala tiki om taoni desa sitongna nungatung godang nanula nasida di tuan. Itu bayan di ayat terakhir nakan di ayat 10 lui unang pola dok roham ala palomu ibana buti san labungmu nunga silopik sian gaji ni halak si jalo gaji di pangulaon na diho. Kenapa biasanya orang yang gajian, orang yang diupah ditentukan jam kerja itu secara umum. Tetapi bagi mereka yang sudah menjadi budak, tidak ada protes dari mereka untuk menentukan hanya berapa jam lah aku kerja. Sa guru tuan, alanido ubandido, sa sitongna nung godang di jero nasida upah. Paboa naung gabe di parhatoban nasida. Nama rutang tu nasida. Manang na dituhor nasida gabe atoban. Alni sudah cukup 6 tahun dan tahun yang ke-7 mereka bebas. Itanahina holongan itu hatta laos di sonma di paingot hira martikiredo ngulutao. Ada waktunya mungkin kita memiliki orang-orang yang di bawah kita. Namangula adong di tonga-tongata. Ikon adong do tikina ikon hita pe ita sadiri mangun. Hita sadiri berkarya bergerak. Lasarupa may rupani molupang Natal do kebaru ate. Mula dong pangrupi di tonga ni bagas na sida pe ikon mula do. Asa na sida be menikmati Natal do tobar. Manang dia kadonga tanah asing parugamo silom rupani. Waktu lebaran mereka harus perbolehkan pangrupi na sida mula. Sana sida pe to menikmati. Di son di paingot asatong di lehon tiki di nasida malu. Ai sarupa natino pani debata do jolmai. Sarupa argado jolmai dia do pani debata ani. Dang boy jolma marlomo-lomo di ngolu ni dongan na jol. Ingat ma ngolut pe sementara do di porti dio. Molonunga di do Tuhani lomolom do hubereng ani saya mangulum ninna dang boy bedia dohonot. Tuhan yang menentukan waktu bagi kita. Karena itu mari kita pergunakan waktu yang ada sesuai dengan kehendak Tuhan.
napatoluhon aturan na di dok marhite turpukon tu nasida ima molo di palua nasida di tahun papituhon hatoban nei dang Holandi paulak budi alai kon di bohali di lehon narikot di ngolu nasida sianaka biru-biru nasida lobuna manang sianaka pabueni kounna aha na di dalo nasida pasu-pasu ne dewata hobar tu ulaon nau sanga diulang hatoban nai di nasida. Pemberian itu bagi budaknya sesuai dengan berkat yang sudah Tuhan berikan bagi mereka. Mau manada dohita di pasu-pasu ni debata nong tak jalo di ngoluta layak do halak na asing nong loja mengurupi hita mapar saulihon. Dada kita pasaihon. Ido dalata patuduhon holong kepedulian. Sianido diajari debata hita, pabuah hita do perpanjangan tangan di debata mengurupi nasi. Jangan hanya enaknya saja. Jadi melupakan apa yang sudah mereka lakukan. Pekerjaan yang baik kepada kita. Alanido sa sitongna. Molo mampu dolma masih lehon-lehon tu akadongan na hurangan contohna. Hobar tu partina dan nadirina. Dia ka godang ni pasu-pasu naung jinalona siat debata. Semakin banyak dia rasa berkat dari Tuhan, maka dia akan semakin terbuka juga memberikan pertolongan bantuan bagi orang lain. Tetapi kalau dia merasa sedikit saja berkat dari Tuhan, maka akan nampak juga dia akan selalu sangat sulit terbuka untuk memberikan pertolongan bagi orang lain. Alani mulak tu dirita kan. Bohado hita asal mana ada dirita di jolo ni debata. Molonunga tatadda debata parasi roha narade toktong manglehon pasu-pasu tu hita naung mangalehon bahkan doh naneng lehonon na do petu hita sian ni maborhat hita madaton ngulutta marparsauran doh kadungata jolo mai porti dia. Di suhat-suhat panadao taido gabelam sidok mauliate hita tu debata gabe tapatuduhon mapar buena denggan marhite ngoluta tua kadungata jolo. Ida bain mungkin boyo di pakatayota say an Jepang di keluarga manang dia kadungata rupani manang humalia kita terbegi hata ngana moran yan nasida te aletung sohyama rade mangurupia kahalakna as mangurupia ka keluarga mangurupia kadungan dak ni ida dak binege ini rupani. Kenapa itu terjadi? Karena orang yang bicarakan ini belum menyadari mereka mendapat berkat yang banyak dari Tuhan. Dan di hilalana sida do penatar pasu-pasu ngoluna di jolo ni debata dohot di jolo nyaka dong jolo. Ido ubain sai nai majalo pasu-pasu do peiba. Barang siapa yang merasa tidak terberkati, maka dia tidak akan pernah mampu jadi berkat. Tetapi sebaliknya, siapa yang sudah merasa banyak berkat dari Tuhan, maka dia akan terbuka untuk menjadi berkat juga bagi orang lain. Tasukun madirita be. Nasngo dia mahita. Alai pangido debata ikon gabe pasu-pasu ngota tua kena dihumali kita ala nungatong di pasu-pasu debata hita. Napawaton ima akka naung di palua siang tonga-tonga nasida alai dang olo nasida lao siang labungna alai dok ikontong nasida gabe hatoban alani holong ni rohani tuan nai holong ni rohani keluarga ni tuan nai itu nasida dan merasakan ada kasih di keluarga itu. Ido mabain gabedang rade nasida lao. Betah nasida tinggal di sini. Berarti
perbuatan yang baik, kasih yang ditunjukkan di tengah-tengah keluarga bagi mereka-mereka yang ada di sekitar kita, itu juga akan diakui orang lain. Mabay nasida para lasniro, betah para sauran rap doh kita. Atong buhama asar lomo rohani halak rap dohot kita. Ay manang buhape pasti dota halomohon kita hidup bersama dengan keluarga, dengan orang lain. Kita hidup bersama dengan teman sekerja kita. Alay saya dong do songoni. Mar keluarga do nasida alay dang rapak be. Ya nakon na doi alay dang di patuduhon tindakan na songon tu nakon na. Manang sebaliknya natoras na doi alay ya nakon na idang maban sikap. Jonok tu natoras. Herana so natoras na doi bayan nasida. Songoni di dongan saulaon na rupanya. Dongan sa ulaw do nasida, alay hera na solongan do nasida. Ay dakya rapak, dakya masih pakuling, dakya saling mengurupi. Kenapa hal itu terjadi? Karena tidak ada kasih dan kepedulian. Tidak ada dalam hatinya bahwa kami adalah sesama. Dianggap doi halak na asing, halakat doi, dan hami. Kalau selalu menganggap itu orang lain, maka kan dia selalu membuat jaga jarak, membatasi diri. Hape tangyang Tuhan Yesus madok, anggiat sude, colmai akan porsia di iman kabisada. Songon Tuhan Yesus nasada dohot amai. Jalos ido nang hauroni Tuhan Yesus tonga di portidiom. Dinarade ibana mate. Olan ala paluaho kita sian dosa parhatobanan ni dosai hamatian saleng nai. Asa sada hita dot ibana di harajon nai. Tutu tamahita tong madok moyate tutuhata. Sebenarnya kita tidak layak menjadi orang yang merdeka. Sebenarnya kita tidak layak menjadi orang yang selamat, memiliki kehidupan yang kekal. Tetapi karena kasih Tuhan, kematian dan kebangkitan Tuhan Yesus melayakkan kita menerima kehidupan kekal. Ido na taham latehon. Sudehita sasitong na hatoban dosa. Hatoban ni hagiot ni pardagingo. Dan adong layak kita di harajaon ni bata. Alay di paluay batahi tasien. Alani do ubain taham latehon ma. Gabe dohot mahita tong. Patuduhon holong. Kepedulian songona pintupan Tuhan Yesus tuhita di tonga-tonga ningulta. Masugot raya hondo kemerdekaan ni bangsota Indonesia nang peso apala songon naso malate ala ni pandemi COVID-19 siyaw. Nunga las rohata dang diperbudak bangsa na asing behita. Dang dijajah. Alay sa sitong na ahar tugas ni hita na merdeka. Nasod parhatoban be. Unang matuktong miyan karakter na sa maparhatoban halak adong di hita. Mari kita hapuskan perbudakan, perhatobanan, marhite pakatayon doh sikap parulaon ningo siganupari. Marhite nasay melalui parbinoto kita ikon sude manang tong kita berperan bohama asa unang diperbudak hauton be masyarakat Indonesia gabi akan marisuk maka akan pisar. Bohama asa generasi penerus ni bangsota mengisi kemerdekaan ini dohot aka parangi nadenggan. Aka pangula-pangula naringgan. Langsung nang aka tokoh-tokoh aka pejabat ibang sota pe. Mula dong hit disi. Sama ngula hita hot denggan dia tuan na berlaku.
unang mamaparhatoban akan diturut na dungatta. Tapi mari kita memberikan kebebasan juga kepada mereka, karena kita juga sudah dibebaskan Tuhan dari penjajahan, dari parhatobanan di dosa. Melidok di Undang-Undang 45 ya teh, berkat rahmat Tuhan ninna kita bebas dari penjajahan. Berarti bakso tape mengakui do alania sini rohani Tuhan ido bermaluah kita sian penjajahani jalalo sita ala Kristen apalagi ala sini rohani Tuhan ido bermaluah kita sian parhatobanan ido saya godang hal na boy dipakai di bata paluah kita sian ragam nih hal baik dia ka hahurangan parbinotoan dia ka materi dohot lan nasi alai tok tong hita hot jong di bagasan nguluta tapat tuduhon mangolu namar parsaoran dongat tai tanggap gabe saudara berarti dong donasida sesama donasida ra arga di joni di bata totu hitape ikot tok tong mangargai nasida alani totu tapat dari dahon ma ngoluta nasay toktong naung pinaluan di bata gabe berusaha kita toktong palahon torop halak bahkan mengalihkan kesadaran tu nasida mungkin molodang mampu hita palahon nasida secara 100% marhite panogunugon manusikap pandangan natabaen gabe sadar nasida berusaha nasida malua siaka hapogosana baik di haotoon hahurangan parbinotoan baik di aka hapogoson ni materi asa kerja keras nasi songoninang akan apinar hatoban ni dosa toktong say mangulahon hajahaton asa sadar nasi maninggal hon ulahon hajahaton asa sude mahita marsiadu patupaka ulahon denggan di tonga-tonga ni uluta gabe marsanggap debata di tonga-tonga ta amen martangyang mahita mau tema Tuhan dia sini roham mamakulingi hami marhite hatam nabadiyai kami pena jolo heado parhatoban alai nunga di palua ho hami sian ragam ni nama parhatoban ngul nami termasuk nang da di parhatoban hagiot ni daging di parhatoban ni dosai alai nunga di palua ho hami marite Yesus Kristus Tuhan nami alanya sini roham mau liate marohanam rupi hami oto di parbadia asa dohot nang kami paluahon nakadungan nami makahlongi nasida peduli itu nasida jalma jalo nasida gabe dungan nami patuduhon para saurana dengan gabe rap mangulu hame dengan arga hami dia dopanmu jala rap masyargan masih jalua kami dia kahagaleon hahurang nami asa marsanga po di tonga-tonga nami amang perdenggan basah molo pegodang akaruas ni huria na soboy rap dotami maraminggu sa dari on di bas joromon hotok to nama masu nasida hotok to nama ngrupi mangalehon narikot ingoluna akan masahit pamalu parsahiton na akan nagale pergogoy akan bagasan masalah lehon dalam akan sodapan parkarejon lehon parkarejoan lasongoni akan hurangan di ngolu siganu pari tok toko na patuduhon dalam pangrupiamu kena kami asa totong boy gabi pasu-pasun ngolu nami to kana humalia kami atong Tuhan saha di homa daging nang todi nami jala posrohanam sami bolokono mudo pandemi COVID-19 siaon siang tonga-tonga ni bangso nami tonga-tonga ni luat nami nang portibion dujung na boy tok kami mamuji pasapo alaya jajari mahami asalamar parangin adinggan manusoliaka dosa hajahaton hula hami salelingon asa hupukka hami parangin baru hobartu lomoni roham gabe lam tapasu-pasu ngul nami hobartu lomoni roham bagasan Kristus Yesus upasa tami tayang nami roho amen mari demahita tuhut pasahat kalian.
tanya kono peleata tu debata martangi yang mahita. Ale debata amanamina di Banua Gijang, hoyo haroroan ni saluhu silehon-lehon na denggan, dohot na saulibasa na uliutus. Kupasahat hami masian na nilehon mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabi wap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalara moti, asahu parhasya kami peleanon. Ati bulhon harajaumu di tong-tongan ni huriam dohot di portion. Buhay maruhanami marhite-hite toding. Asalam hutada hami godang isi lehon-lehon itu hami. Asalam gir-gir hami maruk mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di Banua Gijang, say pinabadia magwarmo, say Roma harajaonmu, say saud malo meneroham di Banua Tongaon son na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan nama dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala dipasorhon madamena tutodim. Sudah kami parhalado ni huriata HKBP Tanjung Sari pasahaton tu hita saluhutna. Selamat hari Minggu. Tuhataman mamasu masu hita. Tetap mata jaga hari pasota marhite jaga jarak. Memakai masker dohot rajin mencuci tangan. Sampai jumpa ma di hita di minggu depan. Horasma di hita saluhutna.
Kiri di luar. Kiri. Oke, terima kasih.